questo caso. Alora, per la categoria SC, Minatel, secondo. Fai un selfie con noi. Vai dietro, dietro. Grandi, belli e basta. Ma ti non...